Hello, what's up mga ka-breaks? So, welcome to my vlog. So, padunta ka ron sa Sibunga, Simala. So, managkota nga to sa Berlin, sa Simala mga ka-breaks. So, while waiting sa akong mga kaoban, ako dari sa Gaisano, Carcar, Cebu. Gaisano, Carcar, Cebu mga ka-breaks. So, biyahe, kaoban ng akong bumblebee. Tara. So, waiting na lang nila. Let's go. 2 hours later. So, mga kayo. Kena. Tu bang si Gabriel ni. Lingi. Uyok lagi kita kan ni. Awak tang mo. Ini dia mana ibu tang guna aku tak asal. Ini dia sebelah. Da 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 da
Ya, aku udah palit tuh gua. Ini
dito noon. Tingnan, tingnan. Oh, diri, diri. Kuhaon to ni Yami. Gagal. Okay. Yami. Sila niya? Tuwa, lagi ko yung bala. Sana, let's go. Dito, Agi. Dito, Agi. Huwag ka magpalit o mga... Oh, sige daw. Dito na Kenzo, doka kadong lah kau lah. Kau mau waktang kan kau? Gigi kan mau langan tu? Iko babi cuba. Gigi gigi. Kita pat mau dia tenan. Gigi Chris, Chris. Alah nak solo pung dua hari solo yuk gigi. Mana cakil itu bo? Gigi gigi. Uy, ini ni ni ni. Gidin bird. Gidin gidin. Lagi gigi. Ya pilih kau ya. Makan ni leh, kena leh eat rice deh. Okay. 1, 2, 3, smile. 10. 1, 2, 3, smile. Hey, lock, lock. Sorry, bye. Sorry, bye. Kapi, kapi, kapi. Unik ban. Nakikita lang si Kuan.